Wëllkomm bei engem neie Video hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut rëm mat engem Pokémon Opening vun Destiny Rivals. Haut hu mer rëm eisen aneren Eentablister vum Eevee an ech géif soen, fänke mer direkt un. So, dann hu mer eise Coin, eis Promocard an der wëllt de Code kënnt der gäre scannen. An dann gi mer direkt eran. So, den Pineco, den Clamperl, de Ponyta, de Scraggy, Sacred Ash, Team Rockets Hypno, Team Rockets Arbok, mer hei eis Reverse, Magikarp am Reverse an dem Crustle am Holo. Jo, bah, kann een net ëmmer en Hit hunn, mee bon, dat ass ok. Sou léif Leit, dat war et dann och scho rëm mat eisem Opening. Et war just ee Booster. Fir méi Saachen ze gesinn, einfach um Team Team Lëtzebuerg Youtube Channel abonéieren. Kënnt och gären aner Videoe kucken, mir hunn relativ vill. An dann gesi mer eis déi nächst Kéier hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel bei engem bei engem anere Pokémon Opening. Ciao!